Haˉ lo haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Chehˇ ha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ mehˍ a pa 13 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 12 tehꞈ 14. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 12 tehꞈ 14. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ bvuhˬ k'ai piˇ lawˬ ve law tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve htaꞈ jawˇmawˇ lonˉ ve maꞈ yaˇ teˇ taꞈ hk'a peu-eˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw hk'a peu-eˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi maˇ awˬ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ leh, nyi ma haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ tuˬ yawˇ hui maˇ kawˆ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ bvuhˬ k'ai piˇ-oˆ. Roˉmaꞈ jawˇmawˇ lonˉ le, jawˇmawˇ lonˉ Domitian co-e htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ le Yoˇhanˬ htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ g'a maˍ tuˬ awˬ pon, Paˍmoˆ cuˇ lo hpeh htawˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yoˇhanˬ htaꞈ hpeh tiꞈ taˍ ve yoˬ. Paˍmoˆ cuˇ htawnˍ hk'aw lo teh taˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ htawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw chehˇ ve Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ k'oˆ ve chi, Paˍmoˆ cuˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, bvuhꞈ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, John Bunyan tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ liꞈ taˇ chi mvuh mvuh cuˇ yiˍ chi ma ma cawˬ ve maˇ heˆ ve pa taw, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve chi ve htaꞈ England mvuhˇmiˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hoˉ naꞈ teˇ hpaˍ chi maˇ ha lehˬ leh, maˇ maˍ tuˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ tawˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ maˇ na ceˇ, yawˇ bon tiˉ maˍ ve htaꞈ pa taw yawˇ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo hpeh keu piˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ 12 hk'awꞈ hk'e yawˇ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, 12 hk'awꞈ hk'aw lo yawˇ htawnˍ hk'aw lo chehˇ htaˇ, htawnˍ hk'aw lo kaꞈ yawˇ bon k'awꞈ caˉ leh maˍ ve hk'a shuˍ, co ha yaꞈ k'aw toˇ ve k'oˆ ve liꞈ k'oˆ teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ bvuhꞈ leh, yaꞈ nyi liꞈ k'oˆ chi ve awˬ miˬguiˬ hk'oˆ chaw ceuˬ ve tawˇ hkawˇ 200 hkawˇ awˬ leuˉ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve liꞈ k'oˆ hpehꞈ tawˆ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ bvuhˬ k'ai tuˬ awˬ pon, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve Yoˇhanˬ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo hpeh keu-a htaˇ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ k'oˆ ve liꞈ hpu tawˆ la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve hk'e le, John Bunyan htaꞈ htawnˍ hk'aw lo k'awꞈ hpeh keu-a htaˇ, co ha yaꞈ k'aw toˇ ve k'oˆ ve liꞈ k'oˆ lonˉ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ k'awꞈ bvuhꞈ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 12, 14 awˬ hk'aw lo kaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ shu hk'a te laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi ha lehˬ ve bon hkawˇ bvuhˬ k'ai tuˬ hpehꞈ ve law ceˇ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'o, yawˇ htaꞈ shu hpeh laˇ ve, yawˇ htawnˍ hk'aw lo hpeh keu laˇ ve, yawˇ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, ha lehˬ bon hkawˇ bvuhˬ k'ai tuˬ awˬ lawn hpehꞈ ve law ceˇ. Htawnˍ hk'aw lo chehˇ kaꞈ yawˇ bon maˍ ve, maꞈ yaˇ kaꞈ yawˇ bon maˍ g'a ve, maꞈ poˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ bon maˍ g'a ve, chi pa taw leuˉ leh bon maˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ law ceˇ. Yawˇ Pawˇluꞈ htaꞈ htawnˍ hk'aw hpeh keu-a k'o lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ maˇ maˍ-oˬ hehˉ k'oˆ ve maˇ law, oˇ gaˬ k'o oˇ kaˬ lo gaˬ k'o oˇ kaˬ lo k'awꞈ caˉ leh maˍ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw chehˇ ve Hpiˇliˇmonˍ liꞈ chi ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw cawˬ la ve le k'oˆ k'o, Awˍneˍsiˍmuˆ meh ve Hpiˇliˇmonˍ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ chi Hpiˇliˇmonˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'awˇ leh k'ai ve awˬ hk'aw lo shu yuˬ g'a leh htawnˍ hk'aw lo gaˬ ve, Pawˇluꞈ kaꞈ htawnˍ hk'aw chehˇ-a ve pa taw, Pawˇluꞈ kaꞈ Awˍneˍsiˍmuˆ htaꞈ bon hkawˇ k'awꞈ maˍ piˇ leh yawˇ nyi ma k'awꞈ pai leh htawnˍ hk'aw lo tawˆ-e htaˇ, Hpiˇliˇmonˍ geh k'awꞈ k'awꞈ-e tcuh ve awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ la taˉ ve yoˬ tehꞈ, Awˍneˍsiˍmuˆ chi ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ la taˉ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ luˬ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to bon maˍ toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ geh ve yoˬ. Jawꞈ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ lehˬ 16 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ piˇ lawˬ ve le k'o, htawnˍ hk'aw lo geh ve chi teꞈ chiˉ te maˇ g'a tuˬ awˬ pon maˇ heˆ law le. Awˬ leh meuˇ k'o, htawnˍ hoˉ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ yonˍ la taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ htaꞈ hpeh leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo te leh, oˇ Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ htawnˍ hk'aw lo k'awꞈ hpeh keu piˇ ve naˇ, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ htawnˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ, yawˇ bon g'a maˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma te le? Liꞈ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ, Hpiˇliˇmonˍ liꞈ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi oˇ Roˉmaꞈ htawnˍ hk'aw lo chehˇ a leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ ve liꞈ hpu teˇ hpaˍ k'awꞈ bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve. Yawˇ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ, yawˇ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ a kaꞈ, bon hkawˇ maˍ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui g'aw chehˇ ve liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw awˬ g'aˇ piˇ ve liꞈ hpu teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ bvuhꞈ g'a taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tehˬ g'a k'oˆ ve k'o, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ bvuhˬ zuhˇ k'ai ve htaꞈ tawˍ g'a tsuhˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ to peu gaˬ-e ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo lehˬ, ngaˬ hui ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw yoˬ. Aˉ lehꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo g'a cheꞈ loꞈ-e piˇ lawˬ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw naˆ hoꞈ ve hk'a cawˬ taˍ kuiˬ lo g'a ba piˇ lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw a shu yawˇ gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a maˍ piˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ taˍ ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo ciˍ yanˍ hehnˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ k'ai ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi, a shu yawˇ gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ k'awꞈ maˍ ve pa taw, leuˉ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ chi bvuhˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ha lehˬ ve bon hkawˇ bvuhˬ k'ai piˇ-oˆ k'oˆ ve chaw, a shu aꞈ k'oˆ chehˇ le, nawˬ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ hk'aˬ ve teˇ hk'aˇ kanˉ te chehˇ ve le, a shu geh kanˉ te chehˇ ve le, shaˉ naˆ awˬ te ve laˇ, company awˬ hk'aw lo te ve laˇ, heh hk'aw te ve laˇ, hko hk'aw te ve laˇ, nawˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ k'o, nawˬ lehˬ bon maˍ paˍ yoˬ, nawˬ bon g'a maˍ piˇ tuˬ ve, oˇ ve lehˬ nawˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn peu teˇ maˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui law chehˇ tuˬ ve maˇ loˍ lawˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, nawˬ gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ, nawˬ chehˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ lo gaˬ k'aꞈ yaꞈ piˇ, aˬ htoꞈ ma g'a te k'aꞈ yaꞈ piˇ, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve awˬ lawn hto piˇ g'a tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 16 tehꞈ 34 awˬ hk'aw lo, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bon maˍ toˆ-e ve hk'aw lo, Aˍhteˍnˍ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ ve, Aˍhteˍnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chi G'uiˬsha peh jaˇ le, G'uiˬsha laiˉ g'aˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ pa taw, hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ maˍ tuˬ naˍ dawˇ nyi maˇ g'a te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve G'uiˬsha awˬ pon k'oˆ leh kaꞈ, tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ maˬ le, oˉ k'oˍ pui kuiˬ teˇ maˬ te laˇ ve g'a mawˬ ve pa taw, nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui geh lo ngaˬ hui maˇ shiˍ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ pon k'oˆ leh nawˬ hui te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, G'uiˬsha oˇ ve nawˬ hui htaꞈ hto laˇ gaˇ ve, oˇ ve lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn k'oˆ leh tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi Aˍhteˍnˍ venˇ awˬ hk'aw lo bon maˍ k'ai taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui gaˬ-e ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn hto piˇ ve k'oˆ ve chi, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ k'aw hpaw-a ve leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ tanˇ leuˇ piˇ. Nyi maˬ teˇ maˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, nawˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve, nawˬ naˬ jaˇ ve, nawˬ cheꞈ naˬ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve bon hkawˇ chi maˍ tuˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ law. Tcuh yaˇ lehˬ 16 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hk'aw lo geh-a ve, miˬ hiˆ leh yehˬ htawnˍ yehˬ miˉ paˆ-e ve, chaw htawnˍ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ tawˆ-e ve htawnˍ awˬ hoˉ chi oˇ hk'e ve kawˆ jaˇ htaˇ, oˇ ve awˬ yanˇ oˇ ve htaꞈ hk'a g'a k'awꞈ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ shu jawꞈ a laˇ ve, yawˇ htaꞈ cheꞈ naˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ-a ve kaꞈ, yawˇ gu na-e laˇ tuˬ yawˇ teˇ peuˬ kaꞈ maˇ lawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ tuˬ awˬ lawn teˇ pawˆ tiˉ maˍ k'ai ve yoˬ. Oˇ hk'e ve pa taw leh, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hoˉ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ ve tehꞈ g'a mawˬ ve pa taw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ bon maˍ piˇ tuˬ chi ve awˬ, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o lehˬ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 26 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, jawˇmawˇ Aˍgiˇpaˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ shiˍ k'ai leh suhˉ jehˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Pawˇluꞈ chi yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh hk'aˬ hk'e te hpuˇ daꞈ taˍ ve, hk'aˬ hk'e te nyi ma pa la ve, yawˇ hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yawˇ k'awꞈ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Tcuh yaˇ liꞈ 26 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ Aˍgiˇpaˆ kaꞈ htoꞈ ma k'oˆ le, Pawˇluꞈ nawˬ meh teˇ hkui tiˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ te ve laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve chi htawnˍ hk'aw lo chehˇ kaꞈ htawnˍ hk'aw lo bon maˍ ve, k'o maˇ htawnˍ hk'aw lo maˇ chehˇ leh te toˇ k'o te toˇ leh bon maˍ ve hk'e, oˇ suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ-oˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ bon hk'a dehꞈ maˍ chehˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ yanˇ leuˆ tuˬ maˇ loˍ, awˬ ti leuˆ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ha lehˬ bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ ti daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la htaˇ, chi hk'e hpehꞈ la htaˇ ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh bon kanˉ te-a k'oˆ k'o lehˬ, teˇ chiˉ kaꞈ bon kanˉ te taˉ tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ tuˬ mehˆ. A mvuhˇ miˬ shoˍ shaꞈ jaˇ ve pa taw, a loˍ hpu shi caˇ haˍ jaˇ ve pa taw, a loˍ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ ve pa taw ngaˬ hui bon hkawˇ maˇ maˍ taꞈ iˉ chehˇ haˍ tehꞈ k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ ce k'ai yaw k'ai ve mehˆ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve va awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ yaw-e tuˬ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ htaꞈ hpawˇ hk'aˬ ma nyiˉ la ve le, nyi ma hk'aw hk'aˬ ma hpehꞈ bawˬ ve le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma shoˍ shaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui g'a hpuˇ kaꞈ, ngaˬ hui gaˬ-e ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lehˬ bon hkawˇ bvuhˬ zuhˇ-e piˇ tuˬ awˬ lawn ceh tiˉ g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ leh ha lehˬ bon hkawˇ bvuhˬ k'ai tuˬ ve chaw shu aꞈ maˇ caˉ daꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Nawˬ ngaˬ hui awˬ to pui g'a k'oˆ g'a yaw g'a maˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ yonˍ taˍ leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ shaˉ yuˬ leh, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ bvuhˬ zuhˆ k'ai tuˬ maˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ teˇ nyi mvuhˇ shawˉ awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ lehˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ law leh chehˇ kuiˬ daꞈ ve htaꞈ ca leh ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve maˍ ve aꞈ kehˉ a shu yawˇ gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ maˍ piˇ hto piˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ peuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve te leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve awˬ hkawˇ bvuhˬ zuhˆ k'ai g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui k'oˆ puiˉ yaw puiˉ maˍ puiˉ sheˆ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ. Hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve va yaw ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo chehˇ a cawˬ sha cawˬ leh kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ te hawˆ k'ai g'a leh uiˍ la daꞈ la leh, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ a naˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw saˍ laꞈ g'uˬ laiˉ g'a naˆ tsuhˇ laiˉ yaꞈ g'a yehˇ kaꞈ maˇ na-e ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha te laˇ g'a ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ pa taw nyi ma shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve a shaꞈ teꞈ maˇ shehˍ maˇ sha leh a shaꞈ teꞈ maˇ pyawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve pa taw awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai htaˇ, a poˍ a pi loˍ ve chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ shi fuˉ kuꞈ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, caꞈ laˇ taw laˇ feuˉ laˇ dehꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawˇ awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ awˬ ceˬ te daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve yehˬ k'a hpehꞈ ve hk'e yehˬ k'a loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ teˇ hpaˍ htawˇ chehˇ a cawˬ sha cawˬ leh maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo bvuhˆ ve leh awˬ yehˬ keuˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ leh luˬ k'ai chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ ngaˬ hui k'oˆ maˍ kaꞈ maˇ g'a. Ngaˬ hui maˍ piˇ sheˆ piˇ kaꞈ maˇ na laˇ htawˇ G'uiˬsha maˍ laˇ k'o g'a tuˬ ve pa taw G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ maˍ haꞈ sheˆ haꞈ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'aꞈ k'awꞈ gu te laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ cawˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh te g'a tuˬ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le geh G'uiˬsha chehˇ laˇ leh, yehˬ k'a teˇ maˬ le a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve la ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te heuˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh teˇ nyi ma htaꞈ uˉ peunˍ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ tiꞈ miˬ hk'aw ngaˬ lo k'awꞈ yuˬ leh k'ai ve, hteˇ cawˇ ve maˇ bawˇ tuˬ ngaˬ haꞈ haꞈ jaˇ ve, ngaˬ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ tiꞈ chiˇ mvuh ve, teˇ nyi le nawˬ pa chehˇ tcuh sheˍ. Nawˬ awˬ hpawˇ chehˇ tcuh sheˍ. Ngaˬ ve laꞈ sheh ca g'awˬ leh a kuiˉ yaˇ k'awꞈ ca sheˍ yuˬ laˇ. Nawˬ pa lo chehˇ tcuh sheˍ. Teˇ nyi le nawˬ geh to leh tawˇ yaw tcuh laˇ. Miˬguiˬ leh shiˍ uˉ tcuh htaꞈ maˇ mawˬ hpehꞈ yaˇ, bon uiˍ jawˇmawˇ nawˬ po ngaˬ kaꞈ te tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve co ha k'ai kuiˬ shiˍ tuˬ ve, teˇ nyi le nawˬ pa chehˇ tcuh sheˍ. Nawˬ awˬ pa chehˇ tcuh sheˍ. Ngaˬ ve laꞈ sheh ca g'awˬ leh a kuiˉ yaˇ k'awꞈ ca sheˍ yuˬ laˇ. Nawˬ pa lo chehˇ tcuh sheˍ. Teˇ nyi le nawˬ geh to leh tawˇ yaw tcuh laˇ. Shu ve awˬ vuiˬ g'a taˍ tuˬ ngaˬ htaꞈ ga laˇ. Yawˇ yaꞈ k'aw leh hk'a gaˬ ngaˬ awˬ chawˇ hpehꞈ tuˬ, co ha jehˬ kuiˬ lo jawˇmawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve, teˇ nyi le nawˬ pa chehˇ tcuh sheˍ. Nawˬ awˬ pa chehˇ tcuh sheˍ. Ngaˬ ve laꞈ sheh ca g'awˬ leh a kuiˉ yaˇ k'awꞈ leh tawˇ yaw tcuh